ben, bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Clip pou zot, Clip pou zot, l'émission où chaque semaine, on a un artiste ou une artiste ou quelqu'un qui vient de La Réunion ou d'ailleurs, il passe un petit coup chez nous, que ce soit en studio ici ou bien chez nous, là-haut, à Studio de Bassin Labou, et ben, et puis qui vient faire une petite playlist des chansons que li aime bien, généralement des chansons que li connaît bien, des chansons que li écoute tout le temps. Aujourd'hui, nou na le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un qui est pas trop loin. Li abit Bagatelle. D'ailleurs, mi sé pa si li na pa in morso i apèl Bagatelle, li, hein. Li apèl Tikaf. Ouais, li apèl Tikaf. Koman i lé, Tikaf ? Bonjour tout le monde. Hein. Bonjour Jean-Claude. Koman sa va zordi ? Sa va, sa va. Ah ben, sa sé bien. Tikaf. Oui. Kan mi parl Tikaf, i pans amoin in afèr parske néna in nouvo restoran i vien rouvèr dernièrman, lé dan la grotte des premiers Français laba, Saint-Paul, le restoran i apèl Tikaf. Tikaf. É nou fé in ti koukou tout bann demoun i travay dan le restoran Tikaf laba. Alor, bientôt, bientôt, le mois prochain, in gran spéktak laba, i apèl Florali. Ouais, la dat, mi koné pi tro bien, mé na le spot pub ki pas a la télé aktièlman la, in gro spéktak avèk plizièr artis de l'île de La Réunion ki sera laba. Ouais. É le restoran, sé le restoran Tikaf ki organiz tout sa. É Tikaf, ou lé pa in kaf ou in kafou ? Akoz banna i apèl aou Tikaf ? Banna i, anfin, mi di aou, kan mi fé travay partou konmsa, dé térasman dopi lontan, kan... Ah, shofèr langin ou, hein ? Avan, moin té shofèr langin. Ouais. Mintnan, fine gramoun, bon, ben, mi èm la mizik touzour. Ah bon ? Mi èm la mizik touzour, é marmay la grandi, tout i èm la mizik. Bon, ben, mi di, ben, papa, li va fé konm papa, li va fé konm papa Henri Adam. Oui. Ali, li lé désédé, sa mon papa. Ali la mèt amoin dan la mizik, ali, sa mon momon. Hein, hein. Donk, moin, mi va retransmèt sa mon zanfan. Ouais, ouais, ouais. Ben, apré, mi shant in ti shant. É papa, avèk out momon, dan tan lontan, kèl mizik té fé ? Té fé séga mèm ? Oui, oui, té fé séga, maloya, tout sa ? Mon momon té zoué larmonika. Ah bon ? É mon papa, li zoué lakordéon. Ah. Apré, lavé lo gitar Vayèn, li trap in pin, li mèt dési konmsa, li bros lo fil. Ah. La, mon momon, li fé sa, mon papa, li zoué lakordéon. Mé sa, té vien an Inn, sa ? Mé mi koné pa. Sort an Inn laba, sa. Mi koné pa, kan té ésplik anou sa, nou tout la asiz, nou tout ansanm, tout frèr. Parèy bann sitar. Nou ékout. Ouais. Nou ékout, la di, amoin té fé gitar Vayèn tout la nuit, é demoun té dans mèm ziska gran matin. Ah bon ? Apré, ben, Henri, anfin, mi di, Henri Adam, ben, li la rès konmsa, é fé mézir marmay, li vien de pti an, de pti an, ziska zordi. Ziska zordi. Tout marmay mizisien. É tout marmay, li èm la mizik. Ouais, ouais, nou fé in ti koukou. É la mizik, sé nout médikaman. Fé in ti koukou a James Adam, la, akoté nou, laba, la, li gard anou, hein. De tout fason, nou la pa oublié ali dan lémision, dan nout playlist, ou la bien mèt ali tout. Li lé la, la pa de problèm, la, li lé lot koté laba, James Adam. Dernièrman, li la fé osi in klip pou zot, shé nou, la-o, Bassin Labou, studio de Bassin Labou, la-o. Oui, oui, oui. Ben, é la, zordi, sé out tour, sa fé anou in ti playlist, sa fé anou dé troi morso k'ou èm bien konmsa. In promié morso, nou komans tout de suit. Ouais. Ou fé in pé batay kok, ou ? Mi, hein, ouais, kan tout i parèy, lo kok i parèy la, moin si, mi parèy la, mé si de mon tèt moin mèm. Hein. Mé apré, sak moin la parèy la, li tap mèm, mi di, té, mé sa batay kok la, kan Jean René, la, in kou, Jean, sa, Jean René, Jean René Waro. Jean René Waro. Ouais. Li la sant sa, mi di, té, mé la, li la di la vérité, la. Ah bon ? Mi di, té, sa, in ti morso i plé amoin, sa. Hein. Si ou mèt sa la, sa i fé mon plézir. Ah, parske se morso, sé vré k'li lé in bon morso, i marsh bien. É se morso-la, li la fé dan le tan lontan, li lété ankor avèk KDM Family, avèk Mustapha Badi, nou fé in ti koukou an pasan. Le morso i apèl Kok Noir. Kok Noir. Kok Noir, ouais, ouais, ouais. I paré kok noir i batay plis ke kok, lézot kok de koulèr. Oui, mé kan la ariv pou batay la, kok noir la, lot si, li oi fé noir, li oi fé noir la. Hein. La, la bal i tap mèm, li. Hein. Ou la fé in pé batay kok ou lontan ? Oui, ah ben, mé sé in ti plézir, i komans konmsa. É i paré dan tan lontan, kan lavé la lam razoir Gillette la. Ou koné la lam razoir Gillette la, hein ? Ouais, ouais. Banna i paré té kol la lam razoir la, la, si zèrgo kok. Si zèrgo, ouais. É omoin konmsa, kan té donn in kou d'pak, té koup, le san té koul. Té koup. Banna té kriminèl lontan, hein ? Non, mé sa té in zé pou zot, Ah bon ? Le bann lansien. Sa vé dir, apré, fé mézir, i sanz, i sanz. Mé koméla, si ou fé in afèr konmsa, ou va bann lasosiasion dé zanimo la, va ni oir. Nou i èm lo zanimo parske sa, tou lé zour, sé nout konpagni, sa. Sa, nout zanimo konpagni, nou i èm. Mé in batay, in boug i fé batay kok. Ou in madam i fé batay kok. Ouais. Son kok la, la, li soign sa konm son zanfan, li. Ouais, mé sa, ou ariv, mé, ou ariv, kan ou la arivé, déza, tann, fé, kan ou tann loto, tout i koz in kou in manièr. Hein. I koz in kou in manièr. Apré, ou ariv, kan ou la rouv baro la, tout i koz in kou, kok i sant. Oui, mé le problèm, ah, ou gingn koz èk kok ou ? Amoin, mi ariv la. Mi ariv, sa mon kok sa, hein. Hein. Mi ariv, mi fé in kou konmsa. Kan moin la fé konmsa, tout mon zanimo i koné amoin. Ah bon ? I koné amoin. Bin, parske, ouais, si néna in shien, in shien, li vien pou li vé kasé, la. Hein. Lo kok i sot anlèr, é si néna in shien lé pa la, ou gingn fé lo shien, ou ? Lo shien osi, mé, ouais, bann ti shien, kan i komans a, zot la pèr sa, zot i èm. Lé shien i fé konmsa, alor ? Ti shien, sa, lo ti shien, sa. Sa, ti shien, sa. Bin, kan lo pti i fé konmsa, lo momon i di, lo pti, a la fin, i fo lès atrapé. Hein. É apré, i trap, i parti. Sa, ouais, apré, la, lo morso séga, la, mèt lé zanimo, konm, bin, lo kok noir, la, mi di, mi èm ékouté. Mi voudré ékout sa, lo morso la. Lé bon, alor. Bin, ékout, nou anvoy tout suit pou ou mèm sa, Jean-René Hoareau. Lo morso i apèl Kok Noir. Lo morso lé sorti na apré 2, 3 an de sela, a pé pré. É in bon ti morso. Nou ékout ali, bon ti séga. Ah oui. Alé, lé parti alor. Alé. Lontan mon pasion lété batay kok. Tou lé zour moin té i donn galo. Sak lé méyèr mi mèt in koté. Èk lantrènman li va rant an ron. Na oir si lé bon. Moin lavé in gran kok noir. Son rogar té i fé pèr. Kok la lété bien armé. Pou fé la gèr li té renomé. Son tèt té bien koifé. De son kor bien mal a déplimé. Kok la té baskadé. Dovan lèstoma li té bonbé. Èk bon manièr toultan soul. Pa té konpran pi ditou. Avèk larzan payaz, demoun la manz mon kouraz. Tou lé zour ma lavé lévé, toultan ma té pou plané. Sa té in bon kok de ras, in kok i krèv i kour pa. Dovan la port li lété lo roi. Kan la pintad vien pa tèr la. In ti kok Zapon la rod fé lovèr. La gingn in pétar, la rès atèr. Zoué pa èk dofé. Ma lavé in gran kok noir. Son rogar té i fé pèr. Kok la lété bien armé. Pou fé la gèr li té renomé. Son tèt té bien koifé. De son kor bien mal a déplimé. Kok la té maskadé. Dovan lèstoma li té bonbé. Èk bon manièr toultan soul. Ma té konpran pi ditou. Avèk larzan payaz, demoun la manz mon kouraz. Tou lé zour ma lavé lévé, toultan ma té pou plané. Sa té in bon kok de ras, in kok i krèv i kour pa. In not gran kok koulèr réyé. Ali si osi lété pa mové. Mé lo sèl défo li lavé, kan li batay, li tourn an ron, li tap pa dovan. Ma lavé in gran kok noir, son rogar té i fé pèr. Kok la lété bien armé, pou fé la gèr li té renomé. Son tèt té bien koifé, de son kor bien mal a déplimé. Kok la té maskadé, dovan lèstoma li té bonbé. Èk mon manièr toultan soul, ma té konpran pi ditou. Avèk larzan payaz, demoun la manz mon kouraz. Tou lé zour ma lavé lévé, toultan ma té pou plané. Sa té in bon kok de ras, in kok i krèv i kour pa. Èk mon manièr toultan soul, ma té konpran pi ditou. Avèk larzan payaz, demoun la manz mon kouraz. Tou lé zour ma lavé lévé, toultan ma té pou plané. Sa té in bon kok de ras, in kok i krèv i kour pa. Èk mon manièr toultan soul, ma té konpran pi ditou. Avèk larzan payaz, demoun la manz mon kouraz. Tou lé zour ma lavé lévé, toultan ma té pou plané. Sa té in bon kok de ras, in kok i krèv i kour pa. Èk mon manièr toultan soul, ma té konpran pi ditou. Avèk larzan payaz, demoun la manz mon kouraz. Tou lé zour ma lavé lévé, toultan ma té pou plané. Sa té in bon kok de ras, in kok i krèv i kour pa. Èk mon manièr toultan soul, ma té konpran pi ditou. Avèk larzan payaz, demoun la manz mon kouraz. Tou lé zour ma lavé lévé, toultan ma té pou plané. Sa té in bon kok de ras, in kok i krèv i kour pa. Ébin, nou lé la ankor, in. Tikaf, oui, oui, Faro, lé ékri laba lot koté. Sa Faro, sa mèt ali tout suit apré, la, konmsa, la, avèk in morso i apèl Mi invit azot. Ouais, ouais. Mi invit azot, in. É aou koné kosa i vé dir invité, parske in pé d'moun out kaz toultan ou invit, ouais. Invité, ouais, invité, la. Kan, ouais, lontan, kan mon papa, mon momon amoin, i tié in koshon, vandredi, dimansh, kan tout i sava, la pi rien, i rès dé bout graton. I tié in koshon vandredi, i manz ziska dimansh. I manz, i boi, na zot kès de vin, zot kès de rom, sé pa zot rom, zot i fé zot mèm. A boir avèk modérasion, in kès de vin, kès de rom, in. Zot i boi sa avèk modérasion, bien, é i amiz azot ziska gran matin. Ah. La mizik, la pa bezoin kouran, i pran bankoul, li alim, i pran bankoul, li alim. Kosa bankoul la ? Bankoul, sé in frui, sa, toultan i tonm atèr, i pèt, lé grin i sort, é li la in afèr gra, bin, li té tonm parèy de luil, la. Hein. I trap sa, i mèt an ran dan banbou la. Ah, hein ? Apré, i alim ali, li fé de luil promié. La, sa fé sa, sa i flanm tout la nuit. Tout la nuit, sa i flanm ? Hein, sa i apèl bankoul. Sa té nout lanp, la lanp, nou té pti, nou té yèm. Hein. Nou yèm, mi té éklèr anou, la éklèr anou. Ah, mèrsi Ségnèr. É sa i noirsi pa ou sa, konm pétrol, la lanp pétrol, sa ? Konm la lanp pétrol. É konm la lanp pétrol. Sof in flanm in pé pli gro, non ? In flanm, in gro flanm, épi tout la nuit, nout limièr. Avèk in frui, i sort d'in pié d'boi, i tonm atèr, ou fé in torsh avèk. É si ou manz ali griyé, li parèy pistash. Ah ouais. Sé in afèr ankor, sa. Eh ben, donk, konm la di dan koshon, tout lé bon, mé dan bankoul, tout lé bon. Ali isi, tout lé bon. Dan bankoul, li éklèr aou, kan i manz ali, tout. Éklèr aou, manz ali, i fé rougay, avèk piman, li lé bon. Ah, ouais, ouais. É le soir, la, té dans koi ? Hein, dan zot tan la, té dans in pé osi. Kadans Lipso ? Kadans Lipso, oui. Ouais, fami la. Ouais, si aswar mi vien out kaz la, mi invit tout pou aswar, mi invit la, mi di, eh, domin, zot tout la kaz, hein. Hein. La, i vien la kaz, domin, ah ben, sa fé ke la, dans kalipso la. Hein. Moin néna in fami. Hein. In fami, i yèm kadans kalipso. Li la sant sa, dèk li sant, mi di, té, ben, ou koné ou koman nou fé, koi, dopi lontan. Hein. É kisa ou kroi, ou ? Hein. Ou vé konèt ? Hein. Faro. Faro, ouais. Faro. Nou ékout ali dan in ti instan, mé avan la, mi té vé dir in afèr. Di. Koné lontan kan lavé bal la, hein, é lavé séga. Té apèl sa dé séri. Té mèt troi séga, défoi kat. Si, o ka in pé d'moun dansé. Apré, té mèt troi slow. Ouais. Toultan kan slow té fini, té anshèn toultan avèk kalipso. Omoin konmsa, kalipso, la, i dans a dé, pa bezoin largé. I larg dousman, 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 dousman. Ouais. Sa, ou la koni, sa ? Sa, moin la koni, sa. Bann paso, paso dob, bann ti tango, tousala, la. Sa, ou kan ou trap in dam, ou dans, kan, moin, konm mi trap mon madam, konm mi trap mon madam, big up in ti mon madam, la. Mi trap mon madam, li koné mon ton. Ben la, sa fé ke sa, kan nou fé in ti dans, mi fé in ti soiré la. Hein. Ben apré, i plé anou, nou ariv ziska nout mézon, i plé anou, nou di, eh, ta ti morso, ou la vi sa, koman té bon, konmsa. Hein. Dan sa, nou mèt lo ton. É kadans lipso, koméla, i fé pi bon, pé sa. Kalipso, nou té apèl sa, nou, lontan. Oui, kalipso, kalipso. Kalipso, hein. Ouais. Lavé dé zorkès té vréman spésializé dan lé morso kalipso, ah, oui, lontan, oui, hein. Oui, oui, oui. Hein, hein. Oui. É sa, moin la èm sa. Lavé dé group lontan. É, ben, lavé in group trè koni, té apèl Kalipso. Hein ? Kalipso. Kalipso. Kalipso, group Kalipso. É malérèzman, lavé in batèr dedan, té apèl Jean-René. René Ivard. In kolèg amoin, kan ma komans travay, li la travay avèk moin, nou dé, li la travay ansanm pandan kèlk tan. Li lé désédé apré. Sété l'un des meilleurs batteurs du groupe Calypso dan le tan la. Ouais, ouais, ouais. É kan li té dans, kan li té zoué la batri la, mi rapèl, li té koné son madam, son madam té ankor in ti pé jenn, hein, li la kit anou dèrnièrman, hein. É ben, son madam té mèt la min si son zanm, é li, kan li té tap si la gros kès la, madam té balans la tèt, tout. Mé la, li gingn lo ton, lo ton té bon. Lo ton lé la. Ah, lo ton té la. A in moman doné, kan li bezoin boir in vèr, li pran in bagèt, li bat touzour laba, li trap son vèr lot min, li boir. Mé lo son lé bon mèm, lo ton lé bon mèm. I suiv lo ton. Ah, néna dé zartis a La Rényon, dé mizisien lé bon, hein. Ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Malérèzman, René la kit anou, na kèlk zané de sela. Ouais. É nou regrèt sé zartis konmsa, batèr du group Calypso la. Lé jan ki regard amoin, lé jan ki regard anou la, i koné de ki nou parl la, hein. Oui, oui. É nou ékout in ti kou Faro, lé bon ? Ah, nou va ékout in kou Faro. Lé bon, avèk lo morso Mi invit azot. Ouais, moin néna mon fami, tout nou dans, nou tout ansanm, nou yèm lamizman. É bon, alor, alé. In ti Calypso, rienk pou nou sa. Oui. Alé, a tout de suit. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, nou tout na kraz in bon lanbians. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, nou tout na kraz in bon lanbians. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Tou lé zour nou travay dir pou nou gingn nout vi. Le moman lé bien shoizi. La fami, lézami, artrouv anou ansanm, na prouvé nout konplisité. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Prévien moin an avans, mi kont si zot prézans pou ashté an konsékans. Fo nasé pou nou boir, fo nasé pou nou manzé. Ansanm na pas in bone soiré. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Samdi nou lé invité, ariv bonèr pou nou édé. Sa kosa néna pou fé, na mèt kouvèr pou nou manzé. Samdi nou lé invité, ariv bonèr pou nou édé. Sa kosa néna pou fé, prévoir la plas pou nou dansé. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Si zordi nou lé la, nou koné pa domin koué la vi i rézèrv pou nou. Si pou viv dan son koin épi kroir sa lé bien, dan malèr ou la bezoin soutien. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Mi invit azot, mézami, mi invit azot in samdi. Kan nou tout i sra réini, na kraz in bon lanbians. Ti Kaf, nou lé ankor la. Oui. Nou lé ankor la, apré avoir fé in ti kalipso la. Ouais. Nou rovien avèk touzour bann marmay du koté de l'est de l'île de La Réunion, parske ou lé kèlkin de l'est, ou, hein, oui, oui, hein, dan lé O de Sainte-Suzanne. Moin lé né la, mon lonbril lé antéré la. Ah, ou, sa sé in morso, sa, hein. Koman i fé ti morso la ? An a capella, koman té fé ti morso la, Bagatelle, la ? Ah, Bagatelle, Bagatelle. La mèm mon lonbril lé antéré. Ouais. Bagatelle, mi yèm, mi yèm Bagatelle. Bagatelle. Ben, sa, sé mon kartié, moin lé né. Ouais, ouais, ouais. É moin, laz fé mézir, ou koné laz i mont. Mé laz i mont, moin lé la mèm Bagatelle. Ouais, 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 ouais. Hein, mi vé pa, zis ant nou la, poin tro demoun i ékout anou la, mé sak i ékout anou va konèt. Lontan, lavé in boison té apèl Solpak. Solpak, oui. Hein, le ti bèrlingo, sé in ti bèrlingo parèy an piramid, la. In samoussa. Ouais, té in samoussa, té in samoussa. Banna la ressorti Solpak la dèrnièrman, mé la vèrsion, koman la vi, moin té kontan, parske la fé plézir anou de revoir in ti pé nout anfans kan nou té boir Solpak, hein. Ouais. É mintnan, le ti packaging lé in ti pé diféran. Moin té préfèr ke lété ankor parèy le ti samoussa la, hein. Té zoli. É nou parl de Solpak, san fèr de la piblisité, parske Solpak lé antré dan nout tradision. Nou la grandi avèk kan nou té pti, parske lizine lété a Bagatelle, la-o. Oui, oui, sa té Bagatelle, sa. Kan Kréol. Oui, Kan Kréol, la-o. Voilà. É bin, sa té fé plézir tout mon, mi di aou, mon bann kamarad Bagatelle. É bin, té gingn anbos dé, troi moun la, bin, té gingn zot travay. Ouais, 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 ouais. É bin, zot fami té éré, nou osi, nou té kontan. Moin lé kontan touzour, moin. Ouais. Sa, ziska tan moin, mi di, moin mouri, moin lé kontan, moin néna mon fami. Si mi pri, mi pri pou kèlkin. É bin, apré, moin lé géri, moin, apré. Ouais, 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 ouais. Voilà. Apré, lavé, tout marmay té sa lékol, lavé in Solpak dan sak. Hein, é apré, in ti pé de tan apré, kan Solpak la disparu, la u Capri-Sun, é apré Capri-Sun, la u in ti boison ke lé jan i koné pa, mé Swafi. Swafi. Swafi té in ti pé parèy, hein. Oui, oui. Hein, é le patron de Swafi, dan sèt périod-la, kisa té lé ? Bin, sété moin. Ouais, lé jan i koné pa, mé Swafi, sété moin lansien patron de Swafi. Ah bon ? Sété in boison in pé kom Solpak, kom Capri-Sun, mèm packaging ke Capri-Sun. Apré, bon, ou koné, apré, dan lafèr konmsa, la parti, bin, sa, sé rienk pou parl de Bagatelle, mé si nou rovien in ti pé dan lé jan de l'Est isi, na kèlkin ke ou yèm bien osi, é ke, bin, Richard, la, lé aktièlman antrin de fabrik lalbom, sa i apèl lalbom de Biyèl Ivoula. Ouais. Biyèl Ivoula. Sa, sé in ti morso, sa, mi yèm le ti séga, ouais, ti séga, li donn le bon voi Maria, la. Maria. Li sant ti morso la, la. Ah ouais. Li donn le bon voi é le ti kadans, son ti kadans. Ouais. Son ti kadans, é mi shoizi in bonpé d'moun, fé ti kadans, son ti kadans, li dans. Ah, li, kan li shant, li shant avèk le kèr, li, hein. Li shant avèk le kèr, li shant avèk le né osi. Ah ouais, ouais. Mé ou koné, Tikaf, tout le moun la konèt Biyèl, Biyèl Ivoula, hein, avèk le group Mascarenhas, kan li la shant La Colline Filao. La Colline Filao. Si la colline néna filao. Sa lé marké, sa lé marké, sa, on diré, sa lé gravé dan la tèt domoun, sa. Ah, lé gravé, lé gravé à La Réunion, sa. Ou shant sa la, ou shant sa la, bin, la, li lé dan mon tèt, la. Hein. Ou koné sa, sa nou koné. Ma ariv in plas, bon, mi fé in bèf, ou di amoin, ou sa shant Si la colline, bin, mi fé in ti pasaz su li, Si la colline néna filao. Sa lé dan mon tèt, sa. Hein, sa lé dir koman Bardo. Ah oui. Voilà, bin, ékout, le morso k'ou la shoizi, sé pa Si la colline filao, parske La Colline Filao, tout demoun ki rogard Kanal Austral, i voi ali toultan, parske se morso-la, i pas toultan dan lémision Oté La Réunion, lémision des vieux clips de l'île de La Réunion des années 1980, 90 jusqu'à 2000. É la, zordi, ou sa fé prézant anou in klip. Lé pa nouvo parske le klip de Maria, hein, Maria, oui, oui. Biyèl Ivoula, lé sorti la kèlk tan de sela, hein, é sé in bon ti morso. In bon ti morso, sé in ti morso, bon. Lé bon. Nou ékout sa ? Sa, ah non, nou ékout sa in kou. Bin, lé bon, bin, nou ékout sa alor. Alé, lé parti. Mon zoli Maria, moin la domann aou pou alé dansé avèk moin. Dési in bon séga, nou va déboulé baba, oui, ma sèr, atou dan mon bra. Mon zoli Maria, ou la réponn amoin, alé mont tousèl ou gingn pa. Moin la ékout aou, moin la parti laba, destinasion mon séga. Diskotèk dan lanbians séga. Tout demoun i bouz dan la zoi. Disc jockey i anvoy séga. Mi mèt ansanm, non, mi lav pa. Ou koné Maria, sa mon médikaman. Si ma la poin séga, ma fèrm mon dé zié bonèr. Ou koné dan la vi, i fo dékonprésé. Nou lé ke de pasaz, in zour i fo alé. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Lé 5 èr di matin, le shien la pou aboy amoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Moin la parti dansé, ou koné mon kor lavé bezoin. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. Ou koné ou lé mon bonèr, vien mon zoli baba. Lom di matin lé la déor la. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. In santiman lé dan mon kèr, mon zoli Maria. Na rienk aou i dor dan mon bra. la poin séga. Ma fé monté sé bonèr. Ou koné dan la vi, i fo dékonprésé. Nou lé ke de pasaz, in zour i fo alé. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. É 5 èr di matin, lo shien la pou aboy amoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Moin la parti dansé, ou koné mon kor lavé bezoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Lé 5 èr di matin, lo shien la pou aboy amoin. Ouvèr la port, Maria, lès pa moin déor. Moin la parti dansé, ou koné mon kor lavé bezoin. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. Ou koné ou lé mon bonèr, vien mon zoli baba. Lom di matin lé la déor la. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. In santiman lé dan mon kèr, mon zoli Maria. La rienk aou i dor dan mon bra. Oh Maria, zoli baba. Oh Maria, zoli baba. Vien mon zoli fanm dan mon bra. Ou koné ou lé mon bonèr, mon zoli Maria. La rienk aou i dor dan mon bra. Alor, koman ou la trouv sa ? Eh ben, ou la vi lo ti bouzé, son ti bouzé la. Ah, ouais, ouais, ouais. Sa in ti bouzé spésial, sa. Hein, ti dansé. Ouais, é kan nou parl de Biel la, nou gingn pa parl de Biel san parl in pé de son marmay, son bann marmay osi i fé de la mizik avèk li, hein. Ah bon, mé sa, na son garson, par égzanp, ke in zour nou la resi isi é ki fé djembé, hein, magnifikman bien, li akonpagn son papa trè, trè, trè bien. Li koné koman son papa i sa respiré, koman son papa i sa souflé, i sa mèt lo promié mo dési. Li koné tout sa. É li koné, li, parske li resan. Li la grandi dedan. Li la grandi. Voilà, li la grandi dedan. Li la grandi dedan, mé sa, lé konm i diré, li la pa bezoin de konèt, li inproviz. Li inproviz. Hein ? Ah, an parlan d'inprovizé. Inprovizé, la poin in group i apèl Inprovizé. Ah, sa, nana in morso. Sa i plé amoin. Kan ou parl in kou inprovizé, i pas in fo si moin parske mi gingn bone mizik, de bone mizik avèk group Inprovizé. Ah, mé i fo dir ke group Inprovizé, hein, ou koné azot bien. Oui, mé James i koné bien, puiske dan lo group Inprovizé, néna lo papa, néna lé zanfan, néna lo granpèr. Néna lo granpèr, ouais. Lo batèr. Lo batèr, sé lo granpèr. Oui, oui. É li ansègn tout. Mé tout, shakinn na sienn. Néna lo garson, li fé la bas. É lo Océane, la fiy ki shant. Océane ki shant. É ki shant osi avèk James Adam, out garson, in morso ki apèl, mi rapèl pi koman i apèl, hein, sé James. Doudou. Doudou, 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 Doudou. Mé la, zordi, sé in morso ke ou sa prézant anou, ki lé in dé promié morso ke lo group Inprovizé la fé. Oui, sa sé lo promié morso la fé. Morso la. É lo morso la, li la mark amoin dirèk parske sé mon médikaman. Lo parol li di, sé mon médikaman. Sé sa mon médikaman. Ah bon ? Li géri amoin tou lé zour. É si ou koné ti morso la, ou voudré, ou vé sa, koman i apèl ti morso la ? Hein ? La mizik. La mizik ? Oui. Ah. Sa sé mon somin, sa. Ah. Lé bon, lé bon, lé bon. Tap pa li. Tap pa li. Tap pa li, li sava pli danzéré ankor. Ah, ou vé tap pa li alor ? Non, mé la, tap pa li. Tap pa li alor. Sa sé in dé promié morso ke li la sorti, sa. Sa sé son promié morso, sa. Son promié morso, sa, hein. Oui, oui. In shanson dédié o bann fanm bati. Oui, oui, oui. Mé sa sé lo promié morso. Bin, apré, nou té aprésié sa bien. Ouais, ouais, ouais. É tout lo moun té yèm. Lé bon, alor. Bin, ékout, nou ékout sa tout suit, hein, lo morso du group Inprovizé, Tap pa li. Tap pa li. Lé bon, alor. Ok, alé, a tout suit. Kan moin té bonom, ou na poin la ont, non. Kan out kor lé bon, tout fanm ou tir out sou lézon. Kan moin té bonom, ou na poin la ont, non. soin, lamour, tandrès. Laba kout pié, kout poin dan la tèt. Non, tap pa li, non, zir pa li in fanm, la bezoin lamour, tandrès. Laba kout pié, kout poin dan la tèt. Kan la pankor boir, ou mèm pli zanti démaré. Zoli bouké flèr, zoli kado ou donn ali. Kan la pankor boir, ou mèm pli zanti démaré. Zoli bouké flèr, zoli kado ou donn ali. Kan ou la fine boir, ou konpran pi, pou rien ditou, ou sot si li. Kan ou la fine boir, ou konpran pi, pou rien ditou, ou zir ali. Non, tap pa li, non, zir pa li in fanm, la bezoin lamour, tandrès. Laba kout pié, kout poin dan la tèt. Non, tap pa li, non, zir pa li in fanm, la bezoin lamour, tandrès. Laba kout pié, kout poin dan la tèt. Pav ti fanm la pèr lo soir kan ou pa loin rantré. Kan ou la fine boir, soi lo kou li sa gagné. Pav ti fanm la pèr lo soir kan ou pa loin rantré. Kan ou la fine boir, soi lo kou li sa gagné. Kan ou la fine boir, ou konpran pi, pou rien ditou, ou sot si li. Kan ou la fine boir, ou konpran pi, pou rien ditou, ou zir ali. Non, tap pa li, non, zir pa li in fanm, la bezoin lamour, tandrès. Laba kout pié, kout poin dan la tèt. Non, tap pa li, non, zir pa li in fanm, la bezoin lamour, tandrès. Laba kout pié, kout poin dan la tèt. Tap pa li, tap pa li. Néna bonpé d'moun la ékri pou bann madam lé bati konmsa, in. Bati. Eh, mé bon, néna madam bati, sa lé sir, nou an diskonvien pa, konm i di. Mé néna osi boug lé bati, non ? Oui. Non, mé sa i fé pasaz dé koté, sa. Dé koté. In. Mé par kont, bann boug lé bati, i kri pa. I kri pa. I di pa, i rès dan zot koin. I di pa rien. La ont, i bèz azot, zot i rès dan in koin. Pétèt. Malérèzman. Pétèt osi. Malérèzman. Parske si zot i di, pétèt ke zot sré in ti pé pli édé. Oui, oui, oui. Mé konbien d'om bati ke mi koné, konbien de kamarad amoin ke mi koné, ke lé in pé martirizé par zot madam. Mé i vé pa di, la ont, kan lé si zot la, lé pa posib, lé pa posib, lé pa posib. Sa lé pa bon. In ? Néna in morso Om bati osi. Néna in morso. Ah, avèk Phileas, in, James Jordan, nou avèk Phileas laba. Om bati. Om bati. Voilà. Sa sé gras. Voilà. In, James ki koz avèk nou lot koté laba, mé James la, in, ali osi, li koné in paké zafèr, li, parske, ah, ou abit Bagatelle. Bagatelle lé dan lé o, sa ? Sa, ou mont, la pa bezoin mont in ta. Mé ou trouv la foré dirèk. Ah. Kan ou trouv la foré, bin la, ou réspir bon lèr. Laba, lèr i fé bon, ou réspir bon lèr. Mé bon. Parèy, li lé konm la vi dan lé o, li. La vi dan lé o. Mé la vi dan lé o, sé in morso de James Adam, sa. De garson. Oui, mé solman, amoin, mi yèm la vi, sa, la vi dan lé o. Ouais. Mé la, moin, morso la, i inspir amoin bokou. Donk, mi di, si nou zoué sa, Lé bon. Lé bon. La vi dan lé o, James ladan, ouais. James out garson, mé James la ékri bonpé morso osi, li, hein. Oui, oui, oui. Hein, hein. Voilà. Li la fé, la, talèr nou, nou aranz ansanm, ouais, ouais, hein. É tout la mizik, bin, sa fé ke sa, nou gingn ansanm anou an mizik, é mi yèm, li yèm. Ouais, ouais, ouais. Sé la i fé mon bonèr, li fé mon bonèr, mi fé son bonèr. Ouais, ouais. É James, out garson, néna in ti mo toultan, li di, li, oui, amoin James ladan, hein, ouais, oubli pa, hein. Hein, konmsa li di sa, li, oubli pa, hein. Oui, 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 oubli pa. Oui, oui. Mé la vi dan lé o, la vi dan lé o de Bagatelle, oubien la vi dan lé o partou. James, la vi dan lé o Bagatelle, oubien la vi dan lé o partou. Bagatelle avan tou. Partou. Apré la vi dan lé o partou. Partou. Hein, parske kan, a La Rényon, nou na se plézir-la, sé ke nou lé dan lé ba, o bor de la mèr. Oui. In instan, 10, 15 minit pli tar, nou lé dan lé o é nou respir bon lèr la. Nou respir bon lèr. Donk sa fé sa, nou aranz lèr, nou mèm nou aranz lèr de nout tèt, ke nou anvi de respiré. Ke nou anvi de respiré. Voilà, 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 voilà. Konmsa i fé in bon vi. Ouais. In vi dan lé o, in vi dan lé ba. La vi dan lé o, la vi dan lé o, lé bon. Mèt in ti morso la, alé, nou mèt sa tout de suit, la vi dan lé o, avèk James Adam. Oubli pa marmay, hein. James Adam. La vi dan lé o, sa moin la touzour révé. Laba dolo lé fré, i fé bon alé respiré. La vi dan lé o, sa moin la touzour révé. Laba kan i fé fré, i fé bon alé sof dofé. La vi dan lé o, sa moin la touzour révé. Laba dolo lé fré, i fé bon alé respiré. La vi dan lé o, sa moin la touzour révé. Laba kan i fé fré, i fé bon alé sof dofé. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou pé viv la libèrté. La vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou kri viv la libèrté. 6 èr gran matin, solèy la fine lévé. Dan somin bitasion, mi antann zoizo bélié shanté. 6 èr gran matin, solèy la fine lévé. Dan somin bitasion, mi antann zoizo bélié shanté. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou kri viv la libèrté. Si in zour i fo mi kit la vi dan lé o, èk rogré si mon kèr, oui, pardonn amoin si mi plèr. Si in zour i fo mi kit la vi dan lé o, èk rogré si mon kèr, oui, pardonn amoin si mi plèr. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh la vi dan lé ba, nou viv an kaptivité. Oh la vi dan lé o, nou san nou pli pré Bondié. Oh la vi. É nou lé ankor la, Ti Kaf. Ah, oui, oui. Nou lé ankor la. Alor, Ti Kaf, nou lé a la fin de sèt émision, voilà, nou sa fini bien antandi dan in ti instan. Nou la fini avèk in instan avèk in morso aou, hein. Ouais. Ou lé in gran militan. Oui, bin, moin, militan, mi milit bonpé pou, ou koné, pou la mizik, pou ma vi amoin, néna pasaz. Ouais. Ah, fo, mi milit amoin, bin apré, sa fé ke sa, mi an sort amoin, mi an sort amoin bien. Ouais, mé ou milit pa, bon, ou milit, mé ou fé osi ot shoz, sétadir ke ou imit osi. Ouais. Ou milit, ou imit. Défoi, ou imit bonpé zafèr, ou. Défoi, néna dé ti pasaz, mi gingn imité, mé ou fé, ou oz pa fé. Hein. Par égzanp, di amoin, soi in moto oubien in loto, ou vé... Hein, ou la vi, a shak foi kan mi débark avèk mon Porsche Cayenne dan fon laba la, aou tout suit dèrièr fini imit mon loto. Ah, ou fé le son la, ou ariv, oui. Sa, mon loto, sa i fé sa konmsa. Sa, loto i ronk konmsa, sa. Porsche Cayenne la. Ah bon ? Non, mé lé dan loto dovan, mi antann pa le bri, alor. Donk, ou antann bien, alor. Dèrièr li donn, li koz konmsa san ou. Li koz, la, li koz. Ouais, ouais, ouais. Na bonpé boug i koné kozman léshapman, i di, la. Hein, kozman léshapman. Di, Porsche Cayenne, li koz sa. É ou fé pa rienk sa mèm, ou fé osi moto, parske ou lé osi, tout la fami James osi, lot koté, tout la fami i fé moto. Exact. Zot tout i éséy kékshoz, é i oi, lo zafèr i travèrs in ti pé. Hein. Bin, ou, koman ou fé pa sa ? Mé ou i èm revoir, hein, i èm revoir le pasaz. Par égzanp, kosa ou di amoin, in pasaz moto ? In pasaz moto. Hein. Harley Davidson, la, sa ? Harley Davidson, la. Hein. Bin, ou bann gran ansien moto. Déza, mi donn aou... Ah, moin, lansien moto mavé, sé in mobilèt, hein. In mobilèt. Hein. Bin, nana in moto. Hein. Mi parl aou, té in Shinoi a la Renaissance, té apèl Avang. Ah bon ? Avang. Sa lavé son lèr pou monté, pou désann, sa té ronf konmsa, ou oi, kan i mont la, in sèl tré. Tout le moun i koné sa, i koné la, i koné li té mont la. La, lé 11 èr, ousa la travay. La, ousa la travay. Donk, pou arèt travay, si té ékout le moto monté. Bin, mé si boug la, bin, sé kout kong anba la, tonm an rotar, zot i travay plis k'i n'en faut. I travay plis. Mi ariv, mé néna sak i èm la puisans. Hein. Mi trouv, mi ékout konmsa, mèt le mikro pli pré, mèt le mikro pli pré, ouais. Mèt pli pré le mikro. La, kan lavé pi lésans, la. Lé bon, la pi, la pi, la pi. Ah, nou sa pa, hein, ou néna in not, néna in not, néna in not, néna in not. Eh, mé in ti Honda, par égzanp, konmsa, i Honda i fé konmsa, alor. Honda i fé. Mé koméla, Honda i fé pi konmsa, koméla i marsh pi avèk lésans, i marsh avèk léléktrisité. Alé. Épi la, ou antann pi rien. Ou antann pi ditou. Ou antann pi rien. Ok, Tikaf. Alor, Tikaf, di amoin, nou lé dan out émision, la, i apèl Clip pou zot, la, hein. Oui, oui. Ah, ou lé shantèr, ou néna in album la sorti ? Pa ankor d'album, ou ? Pa ankor d'album. Non, mé ou néna dé troi morso. Mé sa, mi éséy gardé kosa mi vo. Ouais. Si, an mizik, hein, apré, mi oi in kou si domoun i èm sak mi fé, mé si zot i èm sak mi fé, moin, mi éséy fé ankor plis, in ti pé myé. É omoin, i fé plézir, i fé plézir parske la mizik, konm mi di aou, la mizik, sé mon zanfan. Ouais, ouais, ouais. Sa, sé mon afèr. Ouais. La, mi shant aou in ti séga militan. Ah, in ti séga militan, nou mèt pou la fin, pou la fin ? Mèt ali pou la fin. Mèt ali pou la fin, alor. Èske nou anvoy ali la ? Ah, bin, nou anvoy ali. Alé, alé, nou fini avèk sa, alor, hein. É apré, nou artrouv in proshèn foi. Alé. Hein ? La proshèn foi. Lé bon, alor. Nou va mèt ansanm mèm, toujour. Nou va mèt ansanm. É la proshèn foi, ou fé anou in bo kari zangi. É ma fé in kari zangi. Hein, dan kèl klip néna kari zangi, la ? Sa, la fin de lané, sa. Hein ? Koman i apèl sa ? La fin de lané. Bone ané. Bone ané. Bone ané, bone ané. Souèt aou bone ané, kari zangi. Kari zangi. É la, mi done aou in kari tang. Dan militan ? Hein ? Bien fin d'ané. Koné kosa i fé. Kari tang. Mi manz pa tang, moin. Non. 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 Mé, bin, timizo, ou manz, toi. Timizo, ouais. Timizo, bin, ouais, ouais. Mé si ou manz in kari timizo, mi souèt aou, anou ékout sa in kou, in kari timizo, la. Ok. Apré, kosa nou fé kan nou fini ? Hein. Nou sa bégné, kan nou bégné, nou sa marsé dan lé o. Hein. Nou pas nout tan. Ah, bin, ah ouais, gran sportif, zot, hein. Gran sportif. Hein. Tout fami ansanm, hein. Hein. La, parèy, la fèt. La fèt, nou travèrs konmsa. Alé, bon, alor, ok. Alé, Tikaf, nou artrouv la proshèn foi. Mèrsi bien d'èt avèk nou zordi dan sèt émision Clip pou zot. La, nou la fé le klip, nou la, hein, nou la fé le show mèm prèsk a la limit, hein, avèk in pakèt morso. Alé, mèrsi bien. Nou répèt in ti kou kosa nou lavé mèt dan sèt émision. Lavé déza Jean-René Waro avèk Kok Noir. Kok Noir. Lavé Faro avèk Mi invit azot. Lavé Bièl Ivoula avèk Maria. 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 La proshèn foi, nou va mèt La Colline Finao. La Colline. Inprovizé, la proshèn foi, inprovizé. La, nou va mèt Tap Ali. La proshèn foi, nou va mèt in ti morso té i èm bien, la, lot la. Mi rapèl pi koman té i apèl. Hein ? La mizik, la mizik, la mizik. Apré, lavé James ladan, bien antandi, La vie dans les hauts. Mé moin, dan tout lé morso de James, la, néna inn ke mi èm bien, sé kan li lé avèk Océane, la, morso Doudou. Doudou. Sa lé gayar, morso la. Mé la, James la, li sort inn la, la fine ariv, lé si YouTube déza. Ouais, ouais. Si kèlkin i tap, i trouv. Koman i apèl le klip ? Hein ? Le klip i apèl Pour l'éternité. Pour l'éternité, James Adam déza sur Internet. É apré, zot va voir défilé tout la semèn osi. Dési Kanal Austral, sur Kanal Austral. Exclusivité Kanal Austral, la, tout sèt semèn la. Tout sèt semèn, dopi zordi ziska la semèn proshèn. Mé nou pa mèt ali dan lémision la, puiske lavé déza La vie dans les hauts. Mé zot va voir zordi, é tout lé zour de la semèn ziska le moi proshin, zot va voir se morso. I apèl koman le tit ankor ? Le tit ? Pour l'éternité. Pour l'éternité, voilà. Avèk Yoël. Yoël, Yoël, Yoël. Nou nora lokazion de voir Yoël osi. Zot va voir, nou nora lokazion. Apré, nou fini avèk se klip la, Militan. Lé bon ? Lé bon. Ok, alor. Alé, à la prochaine à tous mes amis. Nou retrouv la proshèn foi, nou osi, dan in nouvèl émision Clip pou zot avèk in ot artis. É bien antandi sur Kanal Austral. É bin, la semèn proshèn. Alé, nou retrouv. Moin mèm ti kaf, mon pasion sé la mizik. Moin nana la ras, mèm si tout moun i kritik. La mizik in don, léritaz mon momon. Tout mon fami la touzour larg lo son. Moin mèm ti kaf, mon pasion sé la mizik. Moin nana la ras, mèm si tout moun i kritik. La mizik in don, léritaz mon papa. Tout mon fami la touzour larg lo son. La vi lé difisil, moin lé in militan. Mi viv si in ti zil, pou moin la mizik lé inportan. Mi dor dan la mizik, mi révèy èk la mizik. Lo soir ziska tar, mi asiz déor avèk mon gitar. La vi lé difisil, moin lé in militan. Mi viv si in ti zil, pou moin la mizik lé inportan. Mi dor dan la mizik, mi révèy èk la mizik. Lo soir ziska tar, mi asiz déor avèk mon gitar. La vi lé difisil, moin lé in militan. Mi viv si in ti zil, pou moin la mizik lé inportan. Mi dor dan la mizik, mi révèy èk la mizik. Lo soir ziska tar, mi asiz déor avèk mon gitar. Mi débark travay, mi tchèk mon bann dalon. La mizik dan mon tèt, mi anbark si mon kamion. Mi zap si mon radio, lé dir trouv in séga. Érèzman dan mon loto, mi roul touzour èk mon gitar. Mi débark travay, mi tchèk mon bann dalon. La mizik dan mon tèt, mi anbark si mon kamion. Mi zap si mon radio, lé dir trouv in séga. Érèzman dan mon loto, mi roul touzour èk mon gitar. La vi lé difisil, moin lé in militan. Mi viv si in ti zil, pou moin la mizik lé inportan. Mi dor dan la mizik, mi révèy èk la mizik. Lo soir ziska tar, mi asiz déor avèk mon gitar. La vi lé difisil, moin lé in militan. Mi viv si in ti zil, pou moin la mizik lé inportan. Mi dor dan la mizik, mi révèy èk la mizik. Lo soir ziska tar, mi asiz déor avèk mon gitar. Lo soir ziska tar, mi asiz déor avèk mon gitar. Lo soir ziska tar, mi asiz déor avèk mon gitar. Lo soir ziska tar, mi asiz déor.